Shirungi Tanimalonji. Nous allons vous interpréter le début d'une pièce de théâtre d'un Argentin qui s'appelle L'Obéra. La pièce s'intitule L'histoire cruelle et amusante de Rosita, Fraise des Bois et de Tartarin le Baladin. Alors, histoire classique et ordinaire, il s'agit d'une jeune bimbo assez sexy qui va tomber amoureuse du fameux Baladin. Alors, son rêve, c'est bien sûr de l'épouser, mais malheureusement, les parents refusent cette union, car ils veulent la marier avec Monsieur de Verruqueux. Entendez bien le nom, Monsieur de Verruqueux. Un homme d'un certain âge, assez libidineux, mais qui a de l'argent. Ça change tout. Qu'arrivera-t-il? Rosita sera privée de sa voix et tombera à terre, tandis que Tartarin, entouré de ses amis, boira la coupe jusqu'à la lit. Alors, santé! Et que le spectacle commence avec les comédiens qui, devant vous, cher public, interprètent des personnages. Señoras y señores, meine Damen und Herren, mesdames et messieurs, bienvenue, willkommen. Le poète qui a la prétention de vous divertir ce soir tient à vous dire avant toute chose que dans l'art de la bracadabra, les choses surviennent souvent par enchantement. Comme ça, pour notre malheur ou notre bonheur, pour le bien ou le mal, on ne sait jamais. Voilà pourquoi les raisons, les motifs, les causes doivent se chercher souvent sous les pieds des tables ou sur les porte-manteaux des ombres. Il est parfois même nécessaire de sauter de l'olivier au coquelicot, du poignard au chapelet, sans avoir à s'allonger dans le four à pain. Je veux dire par là que... Oh, pas encore, non. Il reste beaucoup de choses à dire. Et on ne sait jamais où vont les mots que l'on ne dit pas. En outre, je dois rappeler à notre cher public l'histoire des portables. S'il y en a un qui se met à sonner en pleine représentation, qu'est-ce qu'on fait, hein? Bon, d'accord, d'accord. Mais s'il se passe quelque chose, vous ne pourrez pas dire que c'est de ma faute. Il était une fois un homme très très vieux et très très malade. Et une femme très malade également. Une femme avec deux filles. Deux filles, très très très. Oh là là. Bon, de grâce, monsieur le père, je disais donc. Et deux filles. Oui. Bon, puisque c'est ça, je pense que j'ai pris une affaire ici. Je m'en vais. Bon vent. Chaque soir, c'est la même chose. Impossible de s'en débarrasser. Perroquet de malheur. Brouillard de cerveau. Amplificateur de pensée. Bon, on commence. Casse-pied. On commence. On commence. Ah. Nous n'avons pas un sou. Pas un clou. Pas un penny. Pas un radis. Pas la queue d'un. Sans dessous. Sans dessus. Sans dessus. Sans dessus. Picasseur. Vaut rien. Non. Sans dessus. Sans dessus. Sans dessus. Sans dessus. Pauvre triste, boca cos.
parla italiano? Ah! Una piccola! In Venezia! Che abouti! Rosita promène ses fesses abricots et sa bouche coquelicot. Comment de tels parents ont pu engendrer pareil enfant? Toute la sainte journée, j'attends son appel. Ah, comme je me languis de lui, comme je me languis. Mais je crois que tant d'attente déteint sur mon teint. Et si ma fraîcheur allait voir ailleurs? Et si ma peau se flétrissait? Et si venait le temps des cheveux blancs? Et que je devienne antédiluvienne? Ah non, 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 non! Quand il l'appellera, je lui dirai que c'est fini, que je me moque de lui comme de l'an 40, que pas le moindre son, pas la moindre syllabe de son nom ne m'intéresse à présent. Ah, Tartarin, je porterai ma petite robe rose, celle que tu aimes tant, celle dont les dentelles s'accrochent à tes bretelles. Ouh! Ah, comme l'air de l'après-midi est brûlant. Vous ne trouvez pas? Quelle chaleur vraiment! Au fond des verres, toute seule, l'eau se met à murmurer. Stop! Oui, j'arrive! Stop! Oh là là, j'arrive! Stop! Oui, papa, j'arrive! Stop! Rosta, mais qu'est-ce que tu fais de ma fille? Chair de ma chair, âme de mon âme, ongle de mes ongles. Père, Rosta, dis-moi la vérité. Ta sœur ne voudrait-elle pas se marier? ma sœur, non, en aucune façon. Ah, Rosita, ma fille. Moi, à votre âge, je gaspille déjà du cuit. Pauvre et triste comme nous sommes, un petit gendre ne serait pas de refus, même s'il était... Elle, non, mais moi, au contraire, c'est ce que je désire le plus au monde. Parfait, génial. Tu nous regonfles le moral, mais tu nous plantes une épine dans le cœur. Père, Alors, Cécile, Tu veux te marier? il y a plus de i dans mon oui que d'étoiles dans le firmament. Alors, nous trouvions tous notre bonheur. On veut des sous, on veut du fric, on n'est pas fou, mais on s'arrête. On veut des sous, on veut du fric, on n'est pas fou, mais on s'arrête. Moi, je ne veux ni les mots, ni
Oui, mais aller-retour et en voyageant sur le bout de mes lèvres. Ah, sur le bout de tes lèvres, oh là là. Mais à quoi penses-tu, Tartarin? Et ce n'est qu'un début. Ensuite, je poursuivrai le chemin vers la Voie lactée et puis, quand j'attendrai les étoiles, et puis, quand j'attendrai le bout de doigt, je te compterai les étoiles. Oh oui, et après, Illico, presto. Quand est-ce qu'on décolle? Mais, test, et tes parents? Ils sont d'accord. Je crois même qu'ils vont chercher l'argent pour la noce. Rosita mia. Ai, Rosita. Eres mi amada. Eres mi dueña. Et si on écrivait tout de suite une petite lettre à la cigogne? Indécent rugissement de moteur. C'est au moins une Harley Davidson. Voici monsieur le sieur de Verruqueux, parfumé au Karcher. Le vieux débris avait raison. Hein. Elle est pas mal, cette petite. Dis-moi, mon chou à la crème. Elle te plaît, ma moto? Quelle terreur, ce moteur. Il rugit comme un lion. Ah. Monsieur de Verruqueux, pour te servir. Hein. J'ai déjà un chevalier servant. Ah, je vois que tes parents t'ont bien élevé. Depuis toute petite. Si j'avais su, je n'aurais pas attendu si longtemps. Moi aussi. Ça fait longtemps que j'attends et maintenant, je suis très pressée. Vous m'excuserez. Tu veux que je te fasse voir comment naissent les volcans? Pas aujourd'hui. Je me marie. Ah ça, je sais bien. Mais tu devras patienter jusqu'à demain. Je dois encore préparer le lit, hein. J'y vais tout de suite. See you later, my darling. Je vois. Qu'est-ce que tu vois? Je vois. Qu'est-ce que tu vois? Quelque chose. De quelle couleur? Quelque chose de rose. Et ça se mange. Ah, tu chopes. Marguerite, ma petite sœur. Clémentine, Mandarine. Je vous ai fait venir parce que mes parents veulent me marier. Génial. Super. Formidable. Avec monsieur de Verruqueux. C'est pas vrai. Ma pauvre. Il va venir me chercher dans...
tu nous tiens. Et qui remue nos fils, au mangou et au toujours. Nous trouvons des sacrés. Voici le grand sabbat, des bonnes gens du diable. Qui paie et se câble. À chaque coin de rue. Hypocrisie et fric, convoitise et rapine. Pourrissent notre corps, gangrènent notre esprit. C'est un bel équipage que nous allons au crime. Et à l'ombre des apparences, nous sommes sans souci. Et le monde roule, tombe, vaste et sombre, de rue en mascarade, de pots de vin en beuverie. Et le monde roule, tombe, vaste et sombre, de rue en mascarade, de pots de vin en beuverie. Et le monde roule, à force de marcher, j'ai le gosier desséché. Et rabat-joie, tu n'aurais pas un peu de cet armagnac qu'on a goûté il y a... D'abord, c'est du cognac. Et on a fini la deuxième bouteille. Il est 5 minutes, Pandémon. Pandémon a raison, rabat-joie. Ce village n'est que poussière. On dirait que ça fait 1000 ans qu'il n'a pas plu. J'ai une bouteille de Château Margaux. Je l'ai gardée pour mon mariage. Ton mariage? Le seul ici qui pourrait se marier, c'est celui-là. Il les attire toutes comme des mouches, avec cette espèce de trou blanc qu'il porte entre les deux sourcils. Et qui me donne d'autant plus soif que je respire 2 fois plus que vous, mes amis. Les grandes soifs font les bons vins. Pas ici la bouteille. L'avenir appartient à ceux qui boivent de tout. Tiens, prends la bouteille. Il ne faut jamais dire bouteille, je ne boirai pas de ton vin. Passe-moi la bouteille. Qui a bu boira. À toi, Pandémon. S'il vire veritas, alors nous dirons tous la vérité. Servez-vous. Si le vin c'est la vie, je vais me reincarner en vin pour saluer mes vieux amis, pour embrasser celle que j'aime et que je ne veux pas perdre. Boire et boire, c'est la clé du savoir. Mais qui, du vin ou de la soif, est apparu le premier? Léo, ça suffit. Donne-moi la bouteille. Je le fais à la bouche. Tant qu'il y a du vin, il y a de l'espoir. De l'espoir? Quel drôle de mot. L'espoir. On dirait un morceau de glace que l'on couvert d'écailles d'argent. Un morceau de glace couvert d'écailles d'argent. Ah, Rosita! Mais qu'est-ce qui lui arrive à ce garçon? C'est l'amoureux de Rosita. Et on ne pourrait pas faire quelque chose pour lui? On verra bien. Il faut y aller. Il commence à se faire tôt. Qu'est-ce qu'on fait de... Laisse-le. On n'a jamais vu un moustique se noyer dans un tonneau de vin. Santé! Ça m'a l'air mon château!